Шулы Ахнур. Ҡупшы иркә Ихнур. Белем тоҡсайы Уйнур. Сикһеҙлектең сигендә, башҡорт иле күгендә, Серле тирмә Нурбостан, нурлы донъя Нурбостан. Ямғыр ташы. Нурбостан кибеп бара. Ә был икәү ултыра һут һемереп. Янур һеҙҙе һыу һибеүсе итеп ҡуйҙымы? Ҡуйҙы. Ҡуйҙы. Шунан? Шул, ямғыр болото юҡ бит. Әллә ҡайҙа тайған. Ҡуй инде, хәл бөттө. Хәл бөттө. Үҙебеҙ кибеп барабыҙ. Табып, ҡыуып алып килегеҙ ямғыр болотон. Башҡа саҡта ҡамсы һелтәп йөрөргә шәпһегеҙ бит. Болоттарҙың үҙ юлы, Ихнур. Хм? Ерҙә ей ташы бар. Ямғыр яуһын өсөн ей ташын һыу менән йыуыр кәрәк. Так, так. Башланды Һомай әкиәттәре. Кит бушты. Тотош халыҡ йолаһы. Ышаныу буш булмай ул, Ихнур. Ҡоролоҡ ваҡытында ей ташын һыу менән йыуғандар. Туҡтамай ямғыр яуһа, һары май менән майлағандар. Шунан? Таптым! А? Нимә таптың? Ҡайҙа таптың? Был Башҡортостан, Ғафури, Ерек. Шәп, мин остом улайһа. Нимә алып ҡайтырға? Кемде ҡотҡарырға? Ергә төшөргә тиһәң, ҡып итеп тора. Анау икәүҙе ҡотҡарырға. Минән. Беҙҙә ҡоролоҡ, тай менән ҡуйға айырыуса ҡыйын. Ерҙә йәй ташы бар. Ямғыр яуһын өсөн йәй ташын һыу менән йыуыр кәрәк. Координаттар, капитан. Бала саға. Мин остом. Хәйерле юл. Ипләп йөрө, Янур. Юҡ, юҡ, ул таш түгел. Йәшмә таштар былар. Уралда күп йәшмә. Их, ниндәй матурҙар. Бер ярсығын ғына алып ҡайтһасы, йөҙөк эшләп бирер инең, Уйнур. Ибет. Йәшмә ныҡ ҡаты таш. Минералдар араһында алмаз ғына унан ҡатыраҡ. Урал йәшмәһе тарихы 100 мең йыл элек башлана. Был ҡаты таштан палеолит осоронда уҡ эш ҡоралдары яһағандар. Археологтар шул осорҙан ҡалған таш эшкәртеү оҫтаханаларын да тапҡан. Башҡортостанда Урал аръяғында ике йөҙҙән ашыу йәшмә ятҡылығы бар. Урал йәшмәһе Мәскәү метроһын биҙәй. Парижда Лувр музейында ла Урал йәшмәһенән экспонаттар ҡуйылған. Атаҡлы академик башҡорт йәшмәһенең матурлығы Александр Ферсманды таң ҡалдырған. Ғалим Илмән минералдар ҡурсаулығы ойошторорға килгән. Урал йәшмәһен вулкан лаваһы ҡатыуҙан меңәр йылдар дауамында барлыҡҡа килгән тип һанаған ул. Йәшмә биҙәүестәр яман көстән һаҡлай тигәндәр. Йәшмәне биҙгәк, оянәк, ҡан ауырыуҙарына дауа итеп тә ҡулланғандар. Яугирҙәр һуғыштан иҫән ҡайтыр өсөн ҡылыс һаптарына, торҡа, ҡайыштарына йәшмә ҡуйғандар. Йәшмә хужаһына рух ныҡлығы, зиһен үткерлеге бирә тип ышанғандар. Хоп. Сәләм. Нишләйһең ул? Сәләм. Йәй ташын майлайым. Ямғыр туҡтатыуын һорайым. Туҡта, миңә Нурбостанға ямғыр кәрәк. Мин һыулайым ташты. Юҡ, мин майлайым. Мин һыулайым ташты. Ә? Юҡ, мин майлайым. Мин һыулайым. Ҡай ерен һыулайһың? Былай ҙа еүеш. Аҙна буйы туҡтамай яуа. Ә миңә көнө буйы бейә һауырға, ҡымыҙ бешерергә кәрәк. Өшөнөм, йонсоном. Ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау, тәтәй ҡабаҡ баҙарҙа, майлы бутҡа ҡаҙанда. Ҡуй әле, Ихнур, ниндәй иген, ниндәй баҙар? Телләшә етмәһә, гөлдәрем һулып бөттө һеҙҙең арҡала. Ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау. Ямғыр апай, яу, яу, иген үҫһен тау, тау. Яндыра йөҙгә нур, Тик тормаҫ шуға Ахнур.